Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini n wass akini n lexmis, 18 mayu 2023, d yiwen srid ara d-yawin ɣef temlilit ara d-yilin gar-aneɣ rbeɛ n ssaɛa tura, neɣ qel cwiya, d timlilit n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked diɣenni d Lmuludiya n Wehran. Gar-aneɣ akka kra n lweqt, ansi ad nettaṣel d yiwen weḥbib-nneɣ, Racid Abtuc, imahat ad aɣ-id-yawi awal ɣef wamek i tetteddu temlilit dinna, d acu i d-yettilin, ad t-ncontacter bien sûr s Viber, anda imahat ad aɣ-id-yawi kra isallen. Neẓra kan uqbel ad tebdu temlilit akini, déjà nemsawal, yewwi-d awal ɣef l'hommage i xedmen i les U15, akken teẓram, i iɛeddan ɣer la finale la Coupe d'Algérie. Donc, tella-d une cérémonie anda ten-kerrmen u xedmen-asen tajmilt. Ansi ad asen-nsiwel akkagi a Racid, ma ɣ-id-iǧaweb, ma nezmer ad t-id-neṭṭef. Ansi ad asen-nsiwel i Racid, ma yezmer ad d-yili yid-neɣ, ma yezmer ad d-yili yid-neɣ akkagi s ttawil n Viber. Donc, on exploite les technologies akken nezmer. Normalement, ça sonne dinna ɣur-s. Normalement, ça sonne, ça sonne. Voilà. Ansi ad nili en direct yid-s. Azul a Racid, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Amek tettiliḍ, ça va? Allô? Aql-aɣ en direct, aql-aɣ en direct a Racid. Ur ẓriɣ ara ma tzemreḍ ad txedmeḍ vidéo, ma yella wamek. Voilà. Allô? Allô, tselleḍ-iyi-d? Ẓriɣ yella ṣṣut aṭas dihina, donc ad s-yaɛer bac ad yi-d-isel. Surtout ma ur yesɛi ara un écouteur. La vidéo, a Racid. Voilà. Aywa, ata, normalement, neṭṭef-d akkagi tura. Tura neṭṭef-ik-id a Racid. Voilà, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Nesɛa un problème de caméra dakini, ur ẓriɣ ara acuɣef. Dqiqa kan. Voilà. Voilà, ttṣawer n wannar umenzu n novembre, akka tettwalim, dakini d Racid. Oui, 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 oui. Yeččur le stade, oui, oui. Oui. Le match dans 10 minutes. Dans 10 minutes. Oui, oui. Cwiya la connexion tewɛer cwiya. Tewɛer ar dinna. Allô? Oui, oui, akken selleɣ a Racid, akken selleɣ. Selleɣ-ak-in a Racid. Akken selleɣ. Ini-aɣ-id kan d acu yellan uqbel. D acu, tella-d une cérémonie waqila uqbel. Allô? Allô, iruḥ, iruḥ, truḥ l'image, truḥ l'image n Racid. Ah, tuɣal-d. Tuɣal-d. Tettruḥ l'image, tettuɣal, donc, voilà, c'est ça. Les aléas du direct. Nettɛeggiḍ les supporters. Voilà. Voilà, donc, akkagi, c'est meilleur. C'est meilleur. C'est des séquences d'avant-match, voilà. Voilà. C'est les aléas du direct, ulac la connexion. Asawaḍ ɣur-k a Racid, ma yella kra ad commentiḍ, anwa iḥedṛen akkit, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ, ur ẓriɣ ara ma yella wamek, ma yella wi yellan yid-k, ma yesmeḥsis-aɣ-id. Ad k-id-yini, axaṭer ẓriɣ yettaɛer bac ad teṭṭfeḍ, bac ad aɣ-id-tesleḍ. Le stade atan yeččur, le public il a répondu favorablement. Absolument. À l'appel, bien sûr. Oui, d lɛali. C'est leur club de cœur. Oui, absolument. Nḥemmel akk JSK u Saint-Etienne. Oui. Cwiya la connexion tuɛer. Tettruḥ, malheureusement, la connexion ɣer unnar umenzu n novembre. Tettruḥ tettuɣal la connexion. Absolument. C'est pour ça qu'on est là, les moments difficiles, mais une fois, si le marasme, si la crise est finie, après, tant mieux. Absolument. On laisse les gens travailler, c'est tout. Oui, oui. Voilà, on est tellement que c'est la notre ADN, donc on ne peut pas tourner le dos au club. Walaɣ nezgelli, Racid, walaɣ nezgelli, yella yid-k Mass Muḥemmed Belleḥsen. Walaɣ-t-in yeqqim yid-k. Allô? Donc, dans à peu près 8 minutes. Oui. Mazal 8 dqayeq bac ad tebdu temlilit akini. Nsiyi ad nili en contact ar dihina, ɣer unnar umenzu n novembre. Voilà. Diri-tt la connexion, malheureusement. C'est des moyens, nsiyi ad nexdem akkagi quelque chose, ad ninnover, on essaie d'innover, mais malheureusement, ça ne marche pas. Ça ne marche pas, la connexion diri-tt, ar ɣur-i, ar ɣur-s dihina, la connexion diri-tt. Voilà, nebɣa ad nexdem akka en direct le stade. Donc, c'est un match télévisé. Teɛya la connexion. C'est pas quel canal, c'est des chaînes nationales. Oui. TV6, la TV4, de toute façon, c'est un match télévisé. Donc les caméras, elles sont ici. Oui. Gar-aneɣ ciṭuḥ ad tebdu temlilit. Donc, aql-aɣ en connexion sans internet, malheureusement. Ɣer unnar umenzu n novembre, mais malheureusement, la connexion. Les supporters ttɛeggiḍen. Qɛed l'appel vidéo. Ma yella wamek, xas yeɛni la connexion diri-tt, il vaut mieux ad neqqim kan akka. Sini tanemmirt-ik, Racid, i d-yellan akka yid-neɣ, ad nwali, gar-aneɣ ad d-tekcem, gar-aneɣ kra n ddqayeq ad d-tekcem. Voilà, c'est la rentrée des joueurs. Tura ad d-kecmen les joueurs, oui. Anwi i d-ikecmen akkit? Donc, imyuraren i d-ixeyyer Bouzidi, Hadid, Gemrud, Ben Zayed, Bouhkak, Souyad comme capitaine, Ouqassi, Boukhensouch, Ɛlili, Mouaki, Boualia akked Rajam. Pratiquement ur ibeddel ara tarbaɛt i d-ixeddem tikkelt iɛeddan. Yewwi-d diɣen i wid les remplaçants Sidi Salah, il faut bien sûr un gardien, Neccaṭ, Ṭalaḥ, Boumechra, Zerdoum, Genina akked Mɛeṭṭella. Voilà, oui, imyuraren i d-iqeddem, le 11 entrants plus les remplaçants i d-iqeddem. Donc, voilà le Mass Bouzidi i temlilit akini ara yebdun gar-aneɣ kra n ddqayeq ad tebdu temlilit deg unnar umenzu n Nuvember. Nekkni aql-aɣ srid sakini. Niqal nebɣa ad nexdem en direct akkagi d Racid, mais malheureusement, la connexion diri-tt. Donc, imi diri-tt, normalement, ad d-iniɣ kan, timlilit ad d-tɛeddi i TV4, tzemrem ad terzum, ad tt-twalim dinna. Uqbel ad tebdu temlilit akini, imḍebbren n la JSK, gar-asen wid yettekkin i conseil d'administration n Mobilis. Donc, xedmen, rran tajmilt i terbaɛt n les U15 i iɛeddan akkagi ɣer la finale la Coupe d'Algérie. D ayen i ɣ-d-yenna gma-tneɣ Racid Abdouch, dinna, srid deg unnar umenzu n Nuvember. Nekkni, bien sûr, ad neqqim yid-wen akkagi ɣef teɣzi n temlilit akini. Ɣef teɣzi n temlilit akini, d ṣṣut i d-itteffɣen deg unnar umenzu n Nuvember. S ttawil n tilifun i ɣ-d-ixdem Racid dihina. Tura ad tebdu temlilit, ur neẓra ma yezmer ad ɣ-d-ikumunti, pourquoi pas. Ad ɣ-d-yini timlilit amek i tt-yettwali syina. Voilà. Donc, normalement, ur ibeddel ara par rapport ɣer, voilà, nezmer ad d-nini tarbaɛt i d-iqeddem tikkelt iɛeddan. Donc, Ḥadid, Gemrud, Ben Zayed, Buḥkak, Suyad, Uqasi, Buxencuc, Ɛlili, Mwaki, Buɛli akked Reǧeb. Pratiquement d l'équipe i d-iqeddem temlilit-nni akk d terbaɛt n Lbeyyeḍ, i terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer 1. C'est la même équipe i d-iqeddem akkagi, i d-iqeddem tikkelt akini, donc, amek i s-qqaren, Mass Bouzidi. Donc, voilà, ansi, bien sûr, le direct, mačči am ticki ara tkumantiḍ kan akka. Ad nwali wanda ara tessiweḍ la fiche technique. Donc, gar-aneɣ tura 2 ddqayeq, normalement, ad tebdu temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel akked Lmuludya n Wehran. Ad d-nesmekti kan belli iḍelli llant-d rebɛa temliliyin, gar-asent timlilit gar Celɣum Lɛid akked Paradou. Akken teẓram, xedment match nul 1-1. Lmeɛna-s, la JSK tesɛa un avantage imi texdem Paradou 1-1. Donc, tewwi-d kan yiwet tneqqiḍt Celɣum Lɛid, niqal texṣer deg uḥric amenzu, texṣer, taggara tigalizi di dqiqa tis 74. Donc, c'est un avantage pour la JSK, imi ḥaca le match nul i d-tewwi dihna di Celɣum Lɛid. D ayen yeǧǧan, bien sûr, la JSK attan tura tesɛa une avance n sin yiswiyen par rapport ɣer Paradou. Ass-akini tezmer ad ternu kter, ladɣa ad nwali diɣenni le match n wass-akini ara d-yilin gar Lbeyyeḍ akked Magra. Ur neẓri ara, normalement tura d lweqt n la deuxième mi-temps. Ad nwali ɣer wanda i ssawḍent temliliyin-nni, dɣa ad tent-id-nwali. Ad nexẓer, ad nẓer amek, ɣer wanda. Ula d Magra diɣenni ma texdem mauvais résultat, texṣer Magra akkagi tura, dqiqa tis 96, texṣer Magra s yiwen yiswi ɣer wayeḍ, ar ulac, sin yiswiyen ɣer ulac. Zdat Lbeyyeḍ. D ayen ay yeǧǧen la JSK tura ad tizmir ad d-teqḍeɛ Magra, imi ahat ad tɛeddi zdat-s ass-akini. Ma tfuk temlilit akkagi, dqiqa tis 96, Magra texṣer di Lbeyyeḍ yiwen yiswi ɣer ulac. Ma JSK terbeḥ ass-akini, dakini zdat n Wehran, Timlilit ad tuqem, timlilit, dɣa la JSK ad tɛeddi ɣer umkan wis 12, normalement, akka d-nwali le classement dakini. Ma yella Magra teqqim akkagi, la JSK ad tɛeddi ɣer umkan wis 13. U Magra ad tuɣal ar umkan wis 14, u ad teǧǧ JSK s yiwet n tneqqiḍt. L'essentiel, ilaq ad terbeḥ timlilit akini, la JSK ilaq ad terbeḥ. Voilà amek la situation. Donc, ma tkemmel akkagi, mazal 97 dqayeq, mazal l'arbitre ur yessifel ara taggara n temlilit n Lbeyyeḍ akked Magra. Voilà. Tura akka diɣenni ad tebdu temlilit n Cclef akked Biskra. La JSK akked Lmuludya n Wehran, tura ad tebdu, ttwaliɣ timlilit ad tebdu deg unnar umenzu n Nuvember, seddaw n les caméras ara tt-id-itebɛen n TV4, donc TV4, ad tt-nwali lwaḥid, bien sûr, ẓriɣ ara, Rachid, ma yebɣa ad d-yini kra, ad d-ikumanti la rencontre, mada bina. Voilà. Tebda temlilit, mi dinna. Icbeḥ Rebbi, mačči TV4 ara d-tɛeddi, ad nvérifier. Ad nvérifier mliḥ. Voilà le classement. Ad nwali d isallen i d-ittɛeddayen di TV4. Donc, ad nwali, ad nwali, ad nwali. Surfut-iyi dqiqa, ad d-nuɣal. Ad rectifier kan, timlilit ad tesɛedday TV6, Cubbaniya, la jeunesse, di la chaîne TV6 i d-tesɛedday temlilit n la JSK akked Lmuludya n Wehran. Tebda, bien sûr, tebda, akka ad tt-nettwali, dqiqa tis 4. D dqiqa tis 4, Ḥadid yeṭṭef-d abalu. Donc, voilà. Ad nuɣal i taggara n temlilit akini. Ad nuɣal i taggara n temlilit akini. Coup franc. Un coup franc. Ad nuɣal i taggara n temlilit akini. Surfet-iyi.